Олоххо баар буол. Эн билигин ханна бааргын даҕаны ол онно, ол түгэҥҥэ, бу буола турар түгэҥҥэ тус бэйэҕин кытта баар буол. Баҕа санаа, ыра санаа кынатыгар уйдаран, атыҥҥа аралдьыйан, санааҕа-онооҕо баттатан, анаархабылга кыайтаран сабыллан хаалыма. Аһаҕас буол. Өскөтүн эн хаас ортолоох буоллаххына, хаас ортотун ааспыт буоллаххына, өйдүүрүҥ буолуо. Оҕо сааскын, эдэр кэмҥин, кус кэтэһэргин, кыыһы күүтэргин, тапталлаахын кэтэһэргин, хайдахтаах курдук онно эн аһаҕас этигиний? Киһи сааһырдаҕын ахсын оҕо сааһын туруга иһигэр арыллан иһэр. Ол аата киһи кутугар-сүрүгэр, нууччалыы эттэххэ чувствотыгар чугаһаан иһэр. Өйгө баран хаалбыт аҥардас өйүнэн, толкуйунан, санаанан-оноонон олорооччу ол эрэйгэ тиксэр. Онтон дьиҥ олоххо баар эрэйи кыһалҕаны кытта эриһэн мускуһан, үөрүүгэ-көтүүгэ уйдаран өрө көтөҕүллэн, дьиҥ бу буола турарга баар ол киһи дьиҥ чахчы аһаҕас айылҕатыгар баар буолар. Бу билбэт сирбэр-уоппар кимтэн даҕаны ыйдарбакка, кими даҕаны кэтэспэккэ тыаҕа инним хоту баран иһэбин. Бу дьикти кэрэ турук. Таба уола хаарга көстөр, манна табалар бааллар эбит. Суолларыттан көрдөххө, малайда улахаттар. Баҕа көрсө түһүөм диэн булчут удьуорум хаана уһуктан көрөр-истэр. Ол өссө ордук киһини уһугуннарар. Өйдүүгүн, кус кэтэһэр кэми. Эбэтэр андылар түспүттэрин кэннэ кытылга чугас таххалларын күүтэр дьикти долгутуулаах түгэни. Өйдүүгүн, тайах ытаары ыт мунна баппат ыркый ойуурун быыһынан долгуйа-долгуйа үөмэн киирэр. Булчут туруга киһини уһугуннарар. Эр киһи булчут, боотур, хоһуун туруктаах. Онтугутун умнан кэбистэҕинэ, мөлтөөн-ахсаан, аҥардас монитор иннигэр, сылаас дьыбаан угутугар өй-санаа эйгэтигэр баран хааллаҕына, дьиҥ айылҕатын күүһүн кыаҕын куоттаран киирэн барар. Бэрт үгүс дьону-сэргэни кытта алтыһыылаах түгэннэр кэннилэриттэн тыаҕа таххан хаамар, соҕотох хаамар олус үчүгэй. Киһи эргэхсийэр, чэбдигирэр, дьиҥ чахчы айылҕа туругар төннөн кэлэҕин. Арай көмөлөһөр күүстэрим ирдээн илдьэ сылдьааччы айыыларым дьоҥҥун-сэргэҕин кытта үллэһин. Дьоҥҥор-сэргэҕэр эмиэ бу аныгы албаһынан угуйар, уһугуннарар үтүө-мааны тыыны тиэрдэн биэр диэн этэллэр. Ону быһа гыммакка бу аныгы тэрили илиибэр ыламмын бу уста кэпсии, хаҥара турабын. Ол барыта эн туруккар, эн дьиҥ айылҕаҕар, эн куккар-үргэр ананнын. Өйгө-санааҕа буолбатах. Өй-санаа ырытан, илдьиритэн, эргитэн-урбатан, сыыһатан-халтытын булан, хаҥардыы уһуктуох буолбут куту-сүрү. эмиэ хабан тохтотон кэбиһиэҕэ. Көрөҕүн бу аарыма бэһи хайдах курдук холкутук үүнэн сир ийэттэн бигэтик тирэнэн бу иҥнэри иһиргэ иэгэйэн охтон хаалбакка күүһүн кыаҕын ылынан күн диэки тардыһан холкутук киэҥник турарын Киһим оннук аал луук мас кэриэтэ. Төһөнөн силиһиҥ сиргэ батарыта киирэр, дириҥник түһэр. Силиһиҥ диэн өбүгэҥ ситимэ, сиргэр-дойдугар тапталыҥ, ийэҕэр, аҕаҕар махталыҥ, дьоҥҥор-сэргэҕэр тапталыҥ ол буолар. Онтон өйүҥ-санааҥ эйигин өрө гынаттаан, үөһэ таһааран үрдүккэ угуйар, сырдыкка иһирдиир. Оччоҕо эн туруктаах буолаҕын. Дойдугун таптыыр, дьоҥҥо-сэргэҕин ылынар буоллаххына, өбүгэҕин ытыктыыр, ол үтүө өйдөбүлү тутар. Саха диэнтэн сааппат, саах сыбахтаах балаҕаҥҥа дьонум бараххаттар олорбуттара диэн онтон кыбыстыбат. Саха үгэһин өрө тутар, саха олоҕун ытыгылыыр буоллаххына, бу сүдү аарыма мас курдук туруктаах буолаҕын. Онтон олоххо туругуҥ диэн бу дьэ умнаһыҥ. Эҥинэ бэйэлээх тыалга-кууска эриллэн бу мас төһө даҕаны эрэйи-кыһалҕаны көрсүбүтүн иһин, төһө даҕаны иҥнэри иһиргэ турбутун иһин, сырдыкка, күҥҥэ тардыһыылаах буолан үөһээ үүнэн таххыбыт. Киһи эмиэ ол курдук. Ол аата мин сибилигин эппиппин Инникинэн олорума, баҕа санааҕа уйдарыма диэбиппин хайдах өйдүөххэ сөбүй? Ол аата эн баҕа санааны олох умсулҕанынан солбуйан, олоххо умсулҕаннаах буолан, бу буола турарга дьиҥ-чахчы булчут, боотур, хоһуун курдук аһаҕас буолан, хараҕын уоттанан, олоххо тыыппаланан, иннин диэки баран иһэргэр. Оччоҕуна бииртэн биир көстөн иһэ. Билигин мин билбэппин, бу үрдэл кэнниттэн миэхэ туох көстөн кэлиэҕин. Онно тиийэ охсорго ыксаабаппын, барыта кэмигэр буолуоҕа. Бу аттыбар баары дьиктиргиибин, кэрэхсиибин уонна инним диэки баран иһэбин. Бэйэбин көрөн-истэн иһиллэнэн, дьиҥ олоххо баар буолан, билигин бу үрдэл кэнниттэн туох ханнык эйгэ көстөн кэлиэҕин, туох буолуоҕун мин төрүт билбэппин. Олоххо эмиэ ол курдук. Үүнэр күнүҥ эйиэхэ тугу тосхойуоҕа, эйиэхэ тугу утары уунуоҕа Төрүт биллибэт, ону билэр кыах да суох. Төһө да көрбүөччү буол, төһө да аһаҕас эттээх буол, төһө даҕаны айылҕаттан айдарыылаах буол, ону билэр кыах, бука барытын толору билэр кыах кимиэхэ да бэриллибэт. Ол иһин эрэл уонна итэҕэл диэн баар. Эрэнэн, итэҕэйэн Олоххо уонна өлүүгэ тэҥинэн итэҕэйэн, кутталы кыайан, иннин диэки баран иһэргэр аһаҕас туругуҥ, тыыппалаах туругуҥ ол эйиэхэ күүс-көмө буолар. Ол иһин саллар диэни сатаама, толлор диэни кыайыма. Иннин диэки баран ис. Киирэн-таххан, этэн-тыынан, аҥаран-иҥэрэн, ипсээн-ипсээн. Ким эрэ сыаналыырын, ким эрэ сөп диэн кэҕиҥниирин ону кэтэспэккэ. Тус бэйэҥ туспа оһуоллаах буол. Олоххо тардыһыылаах. Дьэ бу дьэ бу дьикти кэрэ бэйэлээх айылҕа арыллан кэллэ. Арай дьэ бу аныгы тэрилим тэрээтэ бүттэ. Онон дьэ эһиэхэ бука барыгытыгар саҥахтан саҕах хаҥа хаҕахтар арыллан иһэллэрин туһугар олоххо аһаҕас кимтэн да тутулуга суох көҥүл буолар туһугар үтүө санаабын бу үрдүк томторго тураммын хайа арҕаһыгар тураммын эттэҕим тыыннааҕым буоллун үтүөнү сырдыгы баҕардаҕым анаатаҕым буоллун дом.